Lamka sung, Churachandpur Lamka sung, Kuki chate ichennau gamsung dinmun, society kimanchah dan, ikhantou dan, apha lama che em, ase lama che em. Chuteng tahle traffic police hon hitia helmet khuh lou ho sum adon uva, ana kham uva. Chuteng tahle igamsung uva gari accident anitina apun ti ho. Hiche chungchang issue ho a hi neokhat tuni kho a video ina semkhom kit diu hintin. Churachandpur district hi Manipur sunga dinga second largest and most busy district in Manipur ahitan. Chudungjuia chun district administration ho research bol dungjuia chun Churachandpur district sunga gari accident tam jeh hi imadang ahipoi atiu chu. Aman aseinauva chun gari accident atam jeh hi akhatna Churachandpur district sung hi traffic rule strict lou jeh jong ahin, chule gari tol hon traffic rule amaintain lou jeh u jong ahi atiu chu. Hijong hi thou ahi. Anina a, district sung hi khamnathei lampanga jong free zone ahin, 90% accident hi alcoholic consumption jeh jong ahi akitin ahi. Athumna a chun Churachandpur district hi population atam tan, chule gari jong nitina apung tul, apung tul in, lamlen hi gari atam mong mong tan, lamlen neo jeh le overcrowded jeh a jong ahi tin jong asei uvin. Khantou machal toh lhona kihuilhana mun jong apung tul, apung tul in, hiche lai mun ho jeh in jong khangdong mi tampin chekhelna in jong amang uvin, drugs, ju le sa, nehnom, vanom nan anei uvin. Ahung kile tengle lamlen jui dan jong ahi ji tapouvin ahi. Injo tengle hiche laikah jong chu atumbeh a insei kit thou diu hintin. Chuteng tahle angana a chun driver atamjo hi unlearned, ahilouva le rule dih a gari tol umlou, gari tol dinga qualified lou, gari tol dan ahi ding banga jil lou ngen ahiuvin, hijeh a jong hi one reason khat jong ahi tin asei uvin. Hiche ho lah a most common factor khat hi a, thil dang pi, tampi lah a most common factor khat hi ju le sa neh jeh, khamset jeh a accident toh atamjo ahi. Hiche ho suhdih theina dinga hi government hoitah district kivaihomna hi asuhkhah uva, gari tol hoitah avetsui uva, checking hoitah abol diu hi aphapen ahi. Mabana jong hung kibe jing ding ahin, a control dan umlou ahi. Aphapen chu amun amun a police in 24 hours sung hoitah avetsui lou a le hiche phachom lou ding. Ajo jona le accident prone district hung hidoh ding ahi. Hiche hi police in 24 hours sung hi avet u ngai ahi. Tua jong hi eihon jong ihet diu chu la. Gari accident hilai lai a chun, Molnom vel dunga chun, ahilouva le Sarbung mai, ahilouva le Tuibong, ahilouva hilai Ninglam kalang, ahilouva le Bethel to lai lampi kah, hoilai hoilai a chun gari accident aumin, hiti tampi um ahi. Gari accident kiti chu itia accident ding ham ti hi kisei thei lou ahi. Hijongle tulai alhangpi a hi gari accident ho hi atamjo ivetna le hin jukham jeh in nom in ahi. Gari tol ji dan helou. Jukhamna a kona hiche a chu gari hattah hin tol a le accident ham, ahilouva le ajukham jeh a chu adung uva imacha suhsah hetalou, hisap kitap imacha um thei talou. Hiche chu ahi, ju don phat lou dan chu. Khatvei jong New Lamka langa hi keima tang experience gasei leng. Pasal khat hi ajinu ahin poh chu kala. Amasanga, kamasang uva chu lhai ahin. Anunga lhai ho chu genthei lheh jeng chu, ama gari tol chu. Lampi chu adung uva a chu ahei kon jeng hi dan hin. Hiche a chu ajo jona hi kakhel uva le hin. Ama agari jong kikham ta. Hoitah a kavet uva le hin. Ajinu hi hung kum lha a. Ajipa gari tolna langa pana chu gache a. Ajipa touna kot chu ahon a hung doh te. Ken tol nge. Ati a ajinu chun lunghang tah no chu. Umdan chu ajipa chu jukham hi chu kati. Ajinu chun, ajinu chakhet chun gari tol hi chu ana he hih le. Hiti chu kham puma chu thi thei, hinmo a chu in chan gei chu atol lhung jing ti dan khat na umdoh chu, ajinu bon chun gari ana tol thei jeh a chu ajipa akham behseh na chu lunghang a akailhah aman atol jing ti dan hi. Hitobang chu ahi i gari tol dan. Midang in, midang tampi in gari atol a le kisuhkhahna lou tete dinga a-ol thei chan a atol chu. Tulai a hi eiho alim ho jong, akham ho jong kikeh bah chet ahi. Anunga lhaipa in amalanga ho gah khel teitei ding ti lungput jong kinei. Hicha accident lo kikah a lhai le lhai le le jing. Boi tuntun a, kino tuntun a um jong i um maithei u chu. Hijongle hitia mi phuhna, hitia kinalsah tah gari tol a, khothei thoh a kino val behseh jong kisuhkhahna, hiche ho themthem a hung um jeh a accident tampi um lo ji. Khangdong chacha, chapang chachan gari neo atol a, gari len atol a, gari tol ji asuhsang helou. Hitobang mi tampi um. Gari tol a kinalsahna a, kin le dong khoh tah china kimang talou kinalsahna changa, gari ha tol ho jong kinalsahna changa kinei gam ta. Khangthah mi tampi tulai accident boina. Hiche hi ipi jeh ham? Khamna thei jeh. Chuteng tahle gari tol ji, gari tol chu kit hena ve ta hijongle discipline neitah gari tol ji umlou jeh jong ahi pen in ahi. Hiche gari accident chungchang hi seilou vang tampi chu ihe tauve. Ahile traffic rule kibol dan le police ho Churachandpur gamsung adeh a, hiche Churachandpur Police Station maiya traffic rule police ho in, ahilouva le helmet khuh lou ho sum adon dan u, punishment apeh dan ho khu tuni kho in gah thah ve kit leu hen. Hiche hi sot thimpi a hi hung che peh ahitan. Experience khat kaneina a kona, mi sei khat kajah a kona hi kalunga hung kilang a hiche video kahin sem lou ahi. Hiche chu ipi ham tile hin, gollhang khat hi, ama hi mi pha dipdip jong hile akilom jengin. Veikhat hi kakitoh hun chu Tuibong a, ama chu hahsa mama jing hiding dan ahin. Sum hi 1000 tobang hi, 1000 tobang sehseh kitoh chan ahi. Ama hin ahin kichoi chu. Hichea chu helmet akhuh lou jeh a hi police station maiya matna um a fine alah u dan ahi. Hichea chu ama ma chun asei dan chu, hiche sum chu apedoh ngeingei a le aboina chu akisolve jou talou ding. Hiche jeh a chu iti kada vangin anom pouve. Rule chu rule ahi atiuvin ahi. Ahile sum kahin pe tai ati chu na. Ahile kahin pe jou a pat na chu kahung lhaidoh chun kagenthei lheh jenge. Sum la lahna ding kihepoi, suhna ding lang kihepoi. Tua kaga sei a le nom thu ahin. Apehna chu lainat jong um tho ahi. Alunggim dan dan chu. Sum chu ahao ni henlang le chu boilou ahi. Chuteng tahle aman jong helmet kikham chin dinga ajah ji tho hina chu. Ahivang hiche nikho na chu anom da anom lou ding ham ti chu aboipi hiding ahina chu ahin khuh da a le. Hitia chu ginchat lou pin sapi akol e ti chu atho lou hiding dan ahin. Alunggim tho e. Hichea mipa chu chom hitale. Eihon tuni kho a isei nom u chu, ama seh hilou chu. Auto ham khat a iga tou ham, gari neo ham khat a iga tou a le, hiche laiya police station maiya natong ho, police ho, mi tampin aha dem lheh jengin. Ana tou ataimo lheh jeng uve. Tunin jong police ho idem nau hipon, eiho dem po jong hipoi. Injo tengle isei khel a le matna kium kit nalai ding ahi. Hiche jeh a chu lamkai ho, police ho, miching mithem ho, ahilouva le sap ho idem nau hipoi. Hiche ipi ham, traffic rule ahilouva helmet khuh lou ho, police station maiya na itoh dan, police hon na itoh dan, mi tampi hin phunnan anei in. Hiche mi tampi phunna theina kitong hi ipi lomlom ibol khah u ham, eiho idih lou ham, ipi ti ham ti joh hi kigel phau hitin, idih ahilouva le mipi ahethem lou ho joh hi, eihon media mangcha a, Adeh a police hon mipi ho in hetthem sah thei uvem, mipi isei chetpi thei uvem, ti khat joh hi bol jo leu hem ti phalou ding ham ti hi ngailut vetsahna a hiche video kahin sem nalai ahi. Mo lunghan man in la pou te officer ho na. Kasei nom pen chu ipi ham ti le hin, hiche helmet khuh lou ho, ipi ham, sum idon uva, thil ibol hi, ipi ham, mi tampi hin, o apha jong ti tah sanga, mi tampi alunghang in ahi. Ahile hiche mi lunghan na thei pa hi ipi asung athu um ham ti pa joh hi, mipi ho joh hin, hin hetthem sah u hitin, chuti hen lang le aban te mipi jong lunghang tapon tin, mipin ithusei jong ne thei inte ti jong kalan ahi. Tulai a helmet khuh lou, khuh sanga khuh lou kiti hi mi tampin nom asah hita chu. Ahivanga rule chun gari tol khat chun helmet chu akhuh tete ngai hi chu. Helmet khuh louva gari tol ho jong hi ivet na le oimo thei hin chu. Alou chal tho ve na ti tau hite. Ei jong mi jong. Ahile police ho jong chun Churachandpur gamsunga, Churachandpur Police Station maiya police hon helmet khuh lou ho ikhap u jong adih e, ahoi je, mi safe hinkho kihuhdohna dinga pan ilah u kipa um e. Na, hichu kalai iti kipa da jong thilpha ahi. Ahivang thilpha na chung, thilpha ibolnau chunga mi aphun thei pha ho ipi jeh ham ti hi ahi. Ipi dia mi phun ham iti le hin, hiche police ho hin anop nop phat uva le hin helmet akham uvin, helmet acheck uvin, sum adong uve ti hi ahi. Sum amaho kimanchahna ding, sum le pai aneilou phat leu, hiche a helmet khuh lou ahin check jiuva, sum themkhat ahung ning thim phat u le, hiche hi tou kit ji talou, checking abol kit ji talou hi ti mi tampin asei u hi. Hiche kah lai officer hon dih isah u hinam? Hoilam khat kithampi ibahsah mai thei u chu. Ahivanga dih hinam, ahilouva le ihinna cheh u min eiho khah u ham, hilou ham. Hiche pa hi, adih a Kuki society mite hin ahet theina diuvin hiche chungchang a jong hin, hin hil them leu hen ti joh hi lunghan tah sanga mipi hin het thei dinga joh hil jo nalai he, hil thei jo leu hen ti hi ikitep nom nau joh ahi. Ajeh chu hiche hi helmet khuh lou jeh a na ihin toh nau jong hung chipeh nalai ding. Ahivang koiman eihet them lou diu, ina toh na min eidem jin inom thei lou ahi na. Hiche jeh a chu ibol diu ahi. Mi tampin asei chu dih jong dih maithei, hi jong hilou maithei. Ajeh chu kah kum kum a le anytime, anywhere, everyday a helmet na check u jong hi ahi dih pon. Vei khat kum kum le na check uva, khatvei kum kum le na check ji lou. Hiche jeh a chu, tuni hi helmet um ponte, ipi um sam ponte, khatvei kum kum le bou um hija tia strict tah a na bol lou jeh uva mi tampin hiti a chu um ding bang, um lou ding bang ahin gel a, helmet khuh louva ahung lhai doh niu le accident le amaho gel phat lou, nangho na um kit uva le, hiche jeh a chu ipi ham, mi tampin achena ding chan lhung lou, sum akimanchahna ding kham ahin kipoh ho jong ahina banga kimangcha thei lou um lou ji ahi. Alangkhat a helmet khuh lou chu amaho mitmo hi nante. Hijongle rule phatecha everyday a ichepi lou jeh uva chu mi tampi bou hi. Everyday in check ngal, check ngal tau le hoiten check leu hen, mi jousen khahdohna ahin nei jo nalai ding ti kagingchan ahi. Mi jouse hung kichan tin. Tua hi khatvei teng le off and on a ibol ji jeh uva hin, ei tuni um ponte, khuh dante, khuh ding le khuh lou ding kisai kah ita chu vangvetna puma hin khuh loi, hin khuh lou loi ti kium nalai chu, hiche chu itia le hin strict lou lai ti. Hiche jeh a hi mi tampin nahet nau chu khatvei teng le um uva, khatvei teng le um lou, anop phat le um uva, adei phat leu angah u ti chu ahi. Hei, amahon vang tua mipin ahet ding chu, phat jouse a hin strict tah hin traffic rule a um tai ti hethei hen lang le alen neuvin jong helmet jong hin khuh intin, hicha chu boi lou ding, chuteng tah le sum le pai min alhingsel dinga ama khamchavepna 1000 2000 hin kipoh hon jong ahina bang chan a lhung jou diu, thil jong akichoh thei diu ahin. Hichu khat chu bol leu hen hung pha ding ham. Chua tua chu mi in sum negu a nagel u ahitan, police khat hina a. Kilou jong kilou jap ji chu la. Khatvei teng a off a, alungti phat phat le hung doh kit na, checking hung bol toh nakilo jiu hin. Asung thu vang mipin ihet kahe them pouve na. Kamo phun phun thei pouve. Mipi tampi vang aphun nai, aphun nai e. Hiche jeh a chu mipi phunna hi social media ham hoilai ham kahe poi. Nahon hil them thei dan, nahil them thei uva hijongle phache. Chuteng tah jongle, khatvei tengle kibol a, khatvei teng kibol lou, off and on na akitoh pai, ipi jeh ham ti jong hil themna ding, clarification bolna ding aum jongle mipite koma nahin sei thei u jongle phache. Sei them ding imacha bol ding aum louva, nahina cheh u mipin asei kha hita jongle hoitah in officer khat hina nang kikhol u hitin, nampi a ding thudih thutah in natong u hitin, corruption pailha u hite ti jong ikitep nom nalai u hi. Helmet khuh lou jeh a mipi hinkho safe na dinga pan alah u chu akitaimo poi. Hijong thilpha hina chunga hi thilse khat toh kivomana itoh tha te mi lunghang jin. Tun khat na thilbol, thilse ham thilpha ham hethem lou khop ma mi tampi kium gam hitai. Mipi phunna vang chu nangho chun agu a ni thilpha na natoh mai thei u chu. Ahivang mipi phunna hi nangho hi corruption hatna min nakingoh hin. Hiche kah lah hi ipi ti pan lah a mipi hetthemsah ding ham ti pan hin lauvin tin jong ikitem nom nalai uvin ahi. Chuteng tah jongle, lamkai hon, police hon, traffic rule hon sei hih jongle, gari nei ho jouse in jong, two wheeler tol ho jouse in jong, helmet hi apoimo dan hecheh utin min sei hih jong khuh cheh ding ikitem uvin ahi. Igamsung mong mong traffic rule jong hi koiman achepi poi, amin maiya referee mut ging dot dot a police themkhat akitun vanga athu koima kila behseh lou dan a um chu lainat um tah ahi. Mizoram gam a chun, ivetna le isopi ho, ikinai dompi te, example in gamang leu hen. Traffic rule chu titan khou tah um hih jongle, police ho ding hih in jongle, aman mopo hih jongle, line a queue a hoitah a kigol uva. Amasanga pa jong chu ga pal jing thei na chu, ahivanga kipal lou chu, apal lou u chu. Eiho hila, imasanga pa pal thei in achana lampi ong lai kihol le kilhai lele eiti mi tina. Hiche chu khat chu hita chu. Traffic rule hoitah khe jongle, iti sei ding ham. En hoitah juina thei ding um thei talou chu. Igamsung uva chu. En hoitah jui jui ding iloipan. Ivel dunga hon ajui lou ding chu hithei kit talou chu. Ena thakhat na ijui u ngai chu. Isopi Mizoram ho chu. Queue a hoitah ho kigol jiu chu. Amasanga pa aga khel jing thei vanga rule ahilou chu ahet u chu. Hitobang khat chu sense nei ngai. Igamsung Churachandpur gamsung gari atam tah in rule hoitah jui lou jeh in jong thina tampi alhung in na. Chuteng tah le helmet rule ho jui lou jeh in jong boina tampi asoh in police ho demna um in mipi kitomona um in tua jong khatvei teng le police le mipi ho kinahna jong hung um nalai thei ahi. Na traffic rule bol khatvei teng la ngam khatvei teng na bol uvin tia kiboina tampi jong hung soh thei nalai ahi. Hiche kah ahi. Hoitah a mipi hetthemna police hon pan lah diu hi deisah um in, mipi hon jong kisei ngaitah pan lah diu deisah um in ahi. Chuteng tah le Churachandpur gamsunga aban a isei be nung chu. Park tampi tah um in, mi tampin mangkhel gam tan. Khangdong tampin chekhelna nei gam tan. Park aum chana hi, mi tampin, o, hiche Kuki gamsunga hin park tampi tah um tan, akhangtou cheh in, vetnom thei ding, kihuilhahna thei tampi tampi um tan, mi tampin ahin jot. Mi tampin hin jon hen lang, mi tampin kihuilhahna hin nei hen lang, ikhantouna he hen lang hile. Hiche chu kipah ahi, park um chu ase poi. Hijongle tulai khangthah mi tampin imangkhel gam tam hiche part ikhantounau ho jong. Ju don nopna in kihuilha a gache ding, hiche muna chu ju don ding, nungah toh jon ding, numei toh lupkhom ding, jon ding, hinkho man ding, khamphel a inlang hung kile ding, hiche inlam hung kile teng le chun lampia accident tampi kitoh lo ji. Hiche park jong mi ta, park jong som aja um ta chu. Hiche park nga ho jouse khun khamthei hoitah hin bol uva, in mun cheh a hung kile doh lang teng uva le lampi a ho, ahung kisuh tun mi tam a tam chu, seiso lou chu. Hicha accident toh mi tampi jong um da lou. I park man dan u, i khantounau ho i man dan u, i thil nei ho i man dan u jong hi adihmo lheh jenge ti kasei nom in ahi. Park bol ho, park neite, resort neite, i oimo nau hipoi. A field sunga gache ga kihuilha ji dan heu hitin. Mi ahilouva le, amun ho manchah dan ho them leu hen ti deisah nalai. igamsung u khamna thei jat chom chom langa ikhangtou behseh tauvin. Pathen thu langa khangtou tapouvin. I society sung u hi ivetna le hin, lampi lang, main road lang tijongle mi nung kipha jou lou. Park lang tiang mi nung kipha jou lou. Politics lang tiang mi nung kipha jou lou. Houbung lang, ahilouva le sakho lang tiang mi nung, mi Pathen houdan kipha jou lou. Mi iphah jou lou nau hi, eiho le eiho kihambol utin, kitom lah utin. Gamsung sem hoi, jem hoi cheh dingin lamkai ho seh ngan seh pou, mipi jong kipan leu hen, hung hoi ding ahi. Tuchun vetsahna in, main road chu hung khantou theina dinga, rule ho hoitah hung che theina dinga chun, lamkai hon sei hih jongle, mipi ho chu ikilungto, mipi in ijui uva le, hiche traffic rule ho jong chu hoitah a ijui uva le chun, lamkai sei sei ngai louva, hichu ikilungto min ahin hetdoh ding chu la, hung che ding chu la. Ahilou i park nei ho jong chu, min sei jongle phatecha imanchah theng uva le, min ahin het ding chu la, ikilungto nau. Ahilouva rule and regulation, police hon ibol ho jong chu, i police khat officer hina thudih thutah chepi a na itoh uva le, min ahin het them ding chu la, min eipachat u. Hiche chu ahibouvin ahi. Khantouna ding, igamsung khantouna ding kiti lamkai ho khut seh seh a kingam lou. Eima khut a, eima in hoa kidepend ngai, eima le eima chunga kidepend ngai. Mi a kidepend ngai lou. Mi sei sei a chon ngai lou. Eiin apha ding khat bol jeh ngai. Ju, khamna thei, pornography, ahilouva le sex, ikhangtou mama tauvin. Hiche ho hi hoitah a kitep utin, igamsung uva hin khantouna le machalnan pan la cheh u hite ti kitep nom u ahi.